Wrth gwrs, mae heddwch wedi bod yn egwyddor gryf iawn trwy hanes Eisteddfod Llangollen. Dyna oedd ei bwrpas, wrth gwrs, ar ôl y Ail Ryfel Byd. Ac yn y ddau Eisteddfod cyntaf, oedd yna ddim gynrychiolaeth o'r Almaen. Yn y syml, wrth gwrs, oedd Almaen mewn stad difrifol. Ond yn 1940 Eisteddfod, 1949, mi ddaeth gôr o Lubeck, yn Dwyrain, yr Almaen. Ac o'n nhw tu ôl y llwyfan yn aros i fynd ymlaen i gystadlu, yn nerfus ofnadwy, ddim yn gwybod pa derbyniad o'n nhw'n mynd i cael gan y gynulleidfa. A y cyflwynydd digwydd bod y pryd hynny oedd Hywel Roberts, o'n i'n sôn amdano fe gynt. A oedd dim reswm iddo fo teimlo Ewyllys da at yr Almaeniaid oherwydd gollodd ei frawd yn y ryfel. Oedd ddim yn gwybod sut i gyflwyno nhw. So mi ath ar y llwyfan, a wrth gwrs Saesneg ydy'r iaith, y lingua franca yr Eisteddfod. Be wedodd e? Ladies and gentlemen, will you please welcome our friends from Germany? A daeth y cor ar y llwyfan i dderbyniad anhygoel. Oedd bobl yn sefyll, yn clapio, yn gwefio rhaglenni, rhan fwyaf o'r gynulleidfa yn ei dagrau, y cor i gyd yn ei dagrau. A hyd yn oed y beirniad yn debyg. A rhaid aros am tua hanner awr i roi siawns i bobl dod at ei gilydd cyn i'r gystadleuaeth mynd ymlaen. Wnaeth y cysylltiad barhau am flynyddoedd. Do. Blynyddoedd. A mae yna rhywun yr Eisteddfod plac o'r tapestry o beth oedd bobl Lubeck yn diolch ac yn caru yr Eisteddfod. Wrth wedi meddwl bod teitl y neges yma, Neges Heddwch ac Ewyllys da yn bwysig iawn. Dim jyst Neges Heddwch yw e. Neges Ewyllys da, a mae'r ffras yna yn meddwl rhywbeth, gwneud rhywbeth. Dyn ni am dymuno Ewyllys da, dyn ni eisiau dangos ein Ewyllys da, a dyna beth i ni'n treol wneud yn Llangollen.